Geuamanah lé Allah Taala, geuamanah lé Rasulullah. Trok bak tingkat Allah geuancam, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," nyang tiek-tiek boh aneuk yatim, hana tabi makanan, lahir dan batin, maka kalian itu pendusta dalam agama. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Han sép Teungku untuk tapeugah droe teuh ureueng Islam, tanyoe na taseumayang lima watèe. Han sép ngon tabayeue-bayeue fitrah malam uroe raya. Han sép ngon tapuasa Ramadhan ban sibuleuen. Han keumah ngon geutanyoe tajak peugah keu lheueh taboh jakeuet malam barô. Hana sép, han geuakui lé Allah. Ka lheueh tajak u haji dua lhèe goe. Sebahagian daripada Islam telah kita lakukan. Maka, bèk takira ka sép cara meutuah. Gohlom sép. Aneuk yatim nyoe, nyoe amanah sepanjang kehidupan geutanyoe. Tiep-tiep gampông na aneuk yatim. Meunyoe bit hana soe peureumeun, man saboh gampông dosa. Gampông nyang hana jaga aneuk yatim, gampông nyan uroe malam dalam dawa, ureueng gampông nyan hana malam, hana uroe, hana buleuen. Hana ureueng nyang hana geumpaki sabe-sabe saudara. Kenapa? Bala, taundang bala. Toh taundang bala, mereka tidak diperhatikan. Nyoe contoh nyang neujaweueb lé Saidina Ali. Maka tugaih aneuk muda. Nyoe lagèe ka peusapat péng kali nyoe. Puluhan juta péng tareumpok. Meureumpok. Nyoe malam nyoe ramé ureueng puli. Nyang di luwa gampông, nyang dalam rantô. Geuseutôt acara nyoe. Dan bahkan na nyang WA lôn bunoe meu'ah biya hana sé lôn woe. Kali nyoe hana sé lôn woe. Hana sé lôn peuramé maulid di gampông. Tapi lôn akan lôn ék beuet deungon siaran langsung. Idin Nabi Ibrahim, gét lôn peugah hana masalah. Wahai saudara-saudara lôn, wahai para pemuda, umat Nabi Muhammad, khususnya masyarakat Puli yang ada di luar sana, tolonglah berbagi. Sebahagian daripada aneuk-aneuk geutanyoe nyang ka geuteubiet dalam rantô, mak, pakon payah geuteubiet dalam rantô? Karena mereka yatim, karena mereka miskin. Hana sapeue na inoe gampông. Geukeubah mak inoe gampông, geubeudôh gobnyan jak meurantô u Jawa. Geukeubah mak geunyumpat di gampông, geukeubah adoe di gampông, geujak u Medan ataupun bak tempat-tempat nyang laén. Kenapa? Karena ingin merubah yang namanya kehidupan beuleubeh gét bak masa yang akan datang. Hai syedara meutuwah, droeneuh payah neuboh gampông gara-gara yatim neuh. Na adoe droeneuh mantong nyang yatim nyumpat di gampông. Bèk lé tapeurunoe awak nyoe untuk jak meurantô. Kaseb geutanyoe jiôh deungon keuluwarga. Biarkan mereka hidup bersama keluarganya. Biarkan mereka bisa hidup dengan tenang, mencari ilmu agama. Droeneuh nyang na di luwa nanggroe, neutulông syedara meutuwah. Ka hana neuwoe badan, neuwoe peurasaan neuh mantong keunoe. Bèk tapeurunoe adoe geutanyoe untuk payah teubiet dalam gampông, geujak meurantô, geujak mita péng, karena gobnyan hana soe jok sapeue na. Neukirém péng, aneuk muda, nyoe malam nyoe ka lôn peugah, ci jak keurija siat, peurumoh, 'oh watèe tiep buleuen. Nyoe malam nyoe lôn peugah pengumuman, meunyoe nyoe hana jalan, jangan paksakan saya untuk hadir pada kali-kali yang akan datang. Ka sép malam nyoe syedara meutuwah. Nyoe kujak malam nyoe kujak musyawarah. Meunyoe memang hana jalan nyang tapeugah nyoe, lôn hanjeuet kumusyawarah ngon ureueng droeneuh. Leubeh gét saya mengundurkan diri daripada lôn udeb lam kawan ureueng droeneuh akan menjadi fitnah dalam kehidupan lôn. Hana payah tamusyawarah, adik. Pakon hana payah tameusaudara. Lôn lagèe nyoe sikap, nyoe prinsip. Meunyoe neutem, ci hue péng, ci hue céléng that. Ramé aneuk muda lôn kalon, gagah-gagah aneuk muda geutanyoe. Salah droe ka sôk bajèe seragam keubeh kuturi keu mandum. Dan bèk ka pakat dang poto ndreuk, deuh meutipèk bak poto mandum, kutanda keu meunyoe hana kapeubuet. Nyang kupeugah lagèe na aju. Ci hue céléng sibuleuen sigoe, ci ngieng padum meurumpok. Péng nyang meurumpok tiep buleuen nyan padum. Ho tamé péng nyan? Tabagi sama rata jok keu aneuk yatim. Breuh nyang tapeusapat bagi sama rata, péng nyang tapeusapat bagi sama rata. Nyan sagai tugaih nyang lôn jok keu aneuk muda gampông nyoe. Insya Allah na geudeungoe lé Teungku Chik, na geudeungoe lé ureueng droeneuh, ureueng gampông bandum. Seumoga program nyang tanyoe peubuet nyoe, nyoe bahagian daripada taubat geutanyoe. Ali neupeugah, Saidina Ali neukheun, "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Han gadôh bala nyoe keucuali geutanyoe ka tataubat. Kiban nyang geukheun taubat? Jangan lagi lakukan dosa yang sama dan jangan lakukan dosa walaupun dosa nyan hana sama dengan dosa lawét nyoe. Cara tobat bak buet nyoe, bék lé takeubah syedara meutuwah. Kuatnya Islam tempo dulu, karena kuatnya sosial nyang ka lheueh geubina lé Rasulullah. إن الله وملائكته يصلون